Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zuni Mumtahanah, NIM 2014-4140, Prodi Keperawatan Pangkal Pinang tingkat 1, Poltekkes Kemenkes Pangkal Pinang. Di sini saya akan melakukan prosedur latihan nafas dalam dan batuk efektif. Prosedur batuk efektif dan nafas dalam ini yang digunakan untuk pada pasien yang sulit mengeluarkan dahak supaya lebih mudah mengeluarkan dahak serta tidak kelelahan ketika mengeluarkannya. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Apakah benar ini dengan Ibu Reza Iya. yang berusia 35 tahun? Baik, saya periksa gelarnya dulu ya Bu ya. Ibu. Oh, baik, sudah benar. Perkenalkan, saya perawat Bumi yang bertugas pada siang ini jam 2 sampai jam 7 malam. Baiklah, bagaimana perasaan Ibu sekarang? Gini-gini aja, udah kurang tidur. Kurang tidurnya karena apa? Karena batuk-batuk, Bu. Oh iya, baik. Saya akan mengajarkan Ibu batuk efektif ya Bu. Baiklah, sebelumnya saya mau tujuan saya melakukan tindakan ini untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran napas biar bisa lega ya Bu. Baiklah, saya akan menyiapkan alat-alatnya dulu Bu. Baiklah, sebelum saya melakukan tindakan ini, posisi Ibu saya ini dulu ya. Sebelumnya tarik nafas 3 kali ya Bu. Saya akan mengajarkan batuk efektif sesuai instruksi saya. Baiklah, sebelumnya saya ajarkan dulu ya Bu, sesuai instruksi saya. Tarik nafas dari hidung, keluarkan dari mulut selama 3 kali. Baik, silakan Bu. 1, 2, 3. Untuk yang ketiga, mendam seperti ini ya Bu. Apakah Ibu bisa? Bisa. Baiklah, tarik nafas dulu Bu. Tuh. Baiklah, untuk yang ketiga Ibu ikuti saya ya. Baiklah, tarik nafas, keluar. Baik, sudah bisa ya Bu? Sudah. Baiklah, kita akan melakukan pengambilan batuk efektifnya. Baiklah, kita coba ya Bu. Tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas. Sudah ada dahaknya Bu? Dikeluarkan. Ibu. Apakah Ibu mau minum air putih? Baiklah, apakah Ibu sudah merasa nyaman? Sudah. Baiklah, kalau ada butuh apa-apa, silahkan untuk menghubungi kami lagi. Terima kasih atas kerjasamanya Bu.